Tini wngkha hasteni bubagra Bir Bikram Kishore Manikya Debbarmani phil 8.5 achaima sal. O salno twiwino tini Dholai Ambasani Bakmara Lamprao kaisa naithokthok pandani bisingo bubagra Bir Bikram Kishore Manikya Debbarmani phil 8.5 achaimani sal palailaikha Ambasa sub-zonal ni bwkhaktwi. Omono puila bubagrarokni achaima sal palaijago ADC hapango phaimani yagulo. Tinio bubagra Bir Bikram Kishore Manikya Debbarmani phil 8.5 achaimani pandao tongbaimani hasteni Tripura Mothani achukphang Bijoy Kumar Rangkhol, sub-zonal chairman Prem Lal Molsom, akonsong. Kaisa inauguration song by Purna Lakshmi. Three achaimani sal. O salno twi kisa suk kok sadi sir. Tini Tipra Mothani Tripura joto jagao o program, same program hai twi organize choli tongo. Hwnkhe chwng jotono tini samung tangnai, tini TTAADC ni government employees rok bo sak tharwi no obo tei rok khlaikha, borok ni bwkha kaham. Jara baireo tongnai rok, jara yang yang thangwi tongnai rok joto program o achugwi tongma khe hamnai. Kormi rok no bo chwng kha kaham rio. Tini sara Tripura borok, chini borok, buini borok, jotono chwng je 113 birthday anniversary of late Maharaj Bir Bikram ni achaimani sal ni twi chwng kha kaham, ang president hisabo jotono ang kha kaham rio. Hwnkhe tini kok kwbang tongphano o kok sanani jora wngya. Bini life history bibhinno lama tei chwng awai ma khlaio, ebong tabuk tongo, record bo tongo, abo twi rokno tini chwng organize ma khlaio. Tini oro bo Bakmara bo paikhlai chwng jang thuma thangnai, oro bo Maharaj Bir Bikram ni statue bo unveil ma khlainai, aboro chini Maharaj Pradyut Kishore bo phainai. Bo norok oro 50 ta phaidi. Tini bibhinno chini culture rok, tai chini samajpati rok, bibhinno sampradayni samajpati rok phaio. Costume, borokni bibhinno dress, bibhinno remembering, bibhinno je chwng tabuk jora muitu wngwi tongmani, obo twi rok bo khlaima phaio. Hwnkhe tini oro kok samani jora ni jotono oro tini khlaimani kok samani tini jora chwng snamya, tini jotono o occasion o tini bwkhano tei usa kuphur khlaiwi, kwtal khlaiwi, chini Maharaj Bir Bikram ni je obodan, bo je chini hani bagwi khlaimani, abono muitu wngwi, tai bibhinno progressive samung chwng tangmani bagwi chini Motha hoite president wngwi ang jotono kha kaham rio, ebong chini Mothani joto borokno bo kha logwi samung tangwi naithok khai ma khlaimani wngthung, ebong kuno jaga chwng kuno rokom bodnam chini hano chini Bir Bikram ni achaimani salo kuno rokom chini bodnam wngya twi jotono onurodh khlaio, kaham jotono print media rok khlainai, juda juda jaga cover khlainai, borokno bo ang kha.